Manipur British ke loilam Leingak Tagi Ning Tamkhiba Numit Asi state ke Thakta Pangthoknaba Manipur Leingak na Sinbiyu haina AMUCO ke President Pheiroijam Nando Luwang na leinaba pukning chingshillakli kwa kaithel da leiba AMUCO ke office Pangthokpa Manipur Ning Tamkhiba ge ningsing thauram aduda wafam asi phongdokladuna mahakna hai Jahi tadet kundaktuna awagi makutta leiraba matong aikhoi gi lai oikraba thauna faraba ipa ipu singna awagi makuttage ning tamba amuk hanjillaba matong kumja inglising amaga chanipan marifutara mathoi gi Anglo Manipur ward maithiduna British gi makuta amuk mikha ponke Jahi kaya makhoi gi makhada leiraba matong kumja inglising amaga chamapan nifuga tadet ki August taraga mari amadi taraga manga gi tlonaba hingda ning tamba amuk hanjinduna maning tamba lebak amuk oike Madugi Matong, India and Manipur Asi Loxinduna, Makogi Makata Henke. India Saru Ama Oikraba Matong, Manipur Asi, India State Amara, Natraga, Colonial Oina Tamnibra Hibase, Haujigdi Hangnaba Horle. Government of India and Jahiki Oiba Santang Karapiraga, Pangthoknaba Labor Nambagi Pankai Ado, Land Haina Lonarle. Ngasi Ning Tambagi Firal Chinkatpa Fangliba Asida, Ning Tambalebak Ama Oida, Manipur Lerami Hibage, Nuaiba Amadi Harawo Po E. India Ning Tambaga, Manipur Ning Tambaga Kenaba Kayane. India ki Ning Tambada Manipur yaute Manipur su Ning Tamba lebak amu oirakni maram aduda ngasi Leingak pairiba singna India ki Ning Tambagi thauram August taraga manga da pangthokliba asigumna state asigi su August taraga mari da Ning Tambagi numit ase karigi palan tawdribanu haina su mahakna dungnangbo phongdokhe Khoi mapa lebak de changai ba mayam machida ngasidi akhoi gi akal ring singdana moina tawmanga Manipur gi mari oina maitai singi thongna lingje leitraba thongna lingje mangraba Kanglup amagum na uhaliba se masi Manipur na Bharat tin gram matung gi thokpaneba aduna Manipur gi miyamna ngasidi adumba Bharat tinlubadagi kari nungi Bharat tinjarubano kari nungi Bharat ki saruma wajarubano haibase thamoi da phawaje aduki matik oire haibase ngasi Manipur da chai khudingi Manipur ning tamambagi phiran pak chana chingkhanarpa asina yam lengdraba parmane haina thamjari aduna Manipur kugi mipum khudingmak Manipuri ama oina maru oina maitai ama oina pogadi Koi Manipuri ama oina natraga maitai ama poina pogadi Manipur ning tamambagi wakhal Manipur ning tambana mit asi ningthina thauram toraga madugi akhoi gi matamdugi pai pu mayam akhoi ningsing thoram pangthoka akhoi isani sabu thauna hapjanaba akhoi thabak tomina si haiba wafam simasu ngasi Manipur Independence Day gi nimit asiga mai lerena miyam da pawgen pijari